Nilhah pha. Nilhah pha eipeuva Pa Pathen kathangvah in. Tuni lha hilai muna kadin hi kagel le kakiphalam in. Ajeh chu, mission board ho lamkaina ahin, chutah le, kum a gasei dingin achapang pen ahi in, ministry a kiumna jong hi kum khat, kum ni ho vel bou ahi nalai in. Hiche a, chubana chu hiche lai houbung kahung join na jong hi lhakhat ho vel bep ahi. Houbung hin ichan geiya Pathen na itoh uva, ahilouleh ichan geiya ikihambol uva, ichan geiya ga nei ihiu hitam ti hi ken kahet lou ahi. Hiche dinmun a kei hilai a kahung din a, houbung mite, mission natohna a tilkhou ding hi kagel ahile, Pathen na itohna jong tamtah, kum tamtah hilou lai, hahsatna ahilouleh, i senior ho chun, amaho experience a kona sei ding hile, tamtah sei ding, eiho lhagao le tahsa eitilkhou thei diu, challenge eibolna thei diu, tamtah asei ding, anei diu katahsan in, ahin ken imacha sei ding jong kanei pon, hung kipan dildil kahin, Pastor pan eihin sei a chun da ding katin hile. Kakiphalam in, ken ama maicham sem dinga kakou a chu, sei jong kasei pah lou ahi. Kasei sei in anom in, kasei phat chan in ahung lhung in. Aman ahin sei phat na ga, thutam chu kagel le, kiphalam nan kadim in. Jan a message in phat chu jingkah jong hi kavet lou ahi, jingkah hi ka reply vet ahi. Aman asei in, ipi hijongle, nangin natohna hoa chun, hin tilkhou in atin, katoh jong chu thupi tah hilouleh, sei ding jong chu kanei pon, tuchan a hi, hiche kahin bolna a kon in hichan gei hi ti chu sei ding kanei pon. Hijongle, ipi pentah jeh a chu tuni chan geiya hi che jing kahi ham ti pa joh hi kaseidoh nom in. Ipi in, eihinsah, ipi in ka ministry hilouleh, ipi in Pathen lenggam na katohna hi sustain eibol a, ipi jeh a hiche hi kache jom jing ham. Ipi dinga Pathen lenggam na itohna uva hi, iche jom jing diu ham ti pa joh hi, iseidoh khom uva, igel khom dingin kadeisah in, Pathen thua ikihoulim masang in pa henga taona nanei u hite. Kakipah e Pakai, nangma nacha damna neipeh a, nathu thenga ding kit thei dinga chanvo chanpha neipeh a, nachate nahoubung mite jong damna napeh a, hitobang phat ho mangkhom kit thei dinga neikoi jeh uvin kakipah uvin, Hallelujah tin namin theng loupi tah kathangvah in ahi. Kagel a kangaito a ahile ka Pathen, kum 2000 masanga nangman Cross a keiho chonset jeh a nahung thi a, nathisan le nahinkho a, nahinna a neihung lhatdoh nau. Hiche ahephalou laite le ajaphalou laite koma, hiche gospel kipana thupha seiphong ding le, nalenggam na nangma jan le ding, nangma kin natong ding, nga nangma neingansei nauva, Hepa, hiche na kahin toh nauva hin. Nangman nahinkho nana peh lou hen lang, nangman nahinna neichohdoh lou le tuni sei ding kanei lou diu ahin. Ahin hitobang hinkho, hitobang ngailutna sangpeh a thilpeh mantam tah neipeh u. Keihon jong Hepa, phat tamtah veipi kahaimil nau kom aum jin. Hijongle tuni lha in mission ho makaina a kahung kiloikhom nauva, nathua kahung kitilkhouna diuva, nasonu keiman jong imacha sei ding kanei poi. Nanga dinga katohdoh jong imacha aumpon. Nanga dinga kahinna ahilouleh gentheina imacha jong katoh naipoi. Hijongle ka Pathen, nangman neingailut jal a hing jouva neisem a, neingailut jal a nasona tong dinga hing jouva neikoi a, neingailutna chun tuni chan geiya neiche jomsah jing na pa oi, hin seidoh ding kahin, hijeh hin ka Pathen, tuni kahung kihoulimna diuva hin, keimaho cheh lunggil a nangman thu neihin sei a, nangman nalenggam natong dinga neikoi nau le neingansei nau, Calvary a neilhatdoh nau pa hi. Athahtah kageldoh kit nauva, athahtah nangma lenggam natong dinga kakipeh be nau ahithei a, nangman neikou nau le neingansei nau cheh kihetdoh cheh houbung mi kahiuva, neingansei nau hi tohbulhit tei ding lungtup ngaito nei cheh kahithei nadiuvin, tuni lha in athahtah nangman neihoulimpi kit un tin nangma koma katao u ahi. Kahin seidoh ding thuchang nangman neipeh ho jong nangman hin mangcha kit in lang, naloupina a kahin seidoh theina diuvin nangman phatthei neiboh tauvin tin, napanpina ngaichan hi ana chu hi hung u, ka Pakai Jesu Christa min in hung tao u ahi. 16, 17, 18th century lai chun missionary ho hi, ina ha het uvin kati ham. Story, history iga vetna le, Western a kona a insung ahilou le family a missionary a dinga mun khat na che ahilou le. Hiti chun country khat na kona country khat missionary a che ding hi ina ha ja uvin. Eiho jong first, eiho lah a missionary hung masapen ahilou le. Eiho jong missionary ho jeh a tuni a hi gospel kipana thupha ija uva. Houbung lhingset ikikhop thei u hi. Hiche laiya missionary ho chun tuni hin amaho jal a chu tuni eihon gospel kipana thupha ihet u hitan. Ahile tuni hin eihon koi ho hi missionary ahi tia igel uvem ti hi gagel u hite. Tunia hi nang le kei koi hi missionary ahi tia igel nalai uvem? Na. Hiche laiya gamdang a kona hunga gospel kipana thupha aja phalou lai ho seipeh dinga, agam mi, a insung mi, hin dalha a, agam hin dalha a, mun danga che ho chu missionary ahi tia athusim u isim ji ho chu, amaho chu missionary ahi iti uvam, ahilou le tu khanga jong missionary a dinga vaikon doh ho, country chom ahilou le state chom ahilou le, tutua eiho dinmun a dingin, eiho jouse hi Christian ihitauvin. Hinna nei, Christa hinna nei le Christa hinna neilou chu achomin gakikoi tele. Christian ihitauvin. Hiche ihinauva hi, koi hi tua hi, koi hi missionary ahi tia ilung uva igel uva, koi ho khu missionary ahi tia igel uvam ti gagel diuvin kadeisah. Abana chun mission field chu hoilai ham? Tuni lha hi mission home a kaina a ikikhop u ahin, missionary a dingin box a sum ihin khol uvin, ihin dong khom uvin. Ahile, i mission field u chu hoilai ham? Tuni lha hi eihon i mission field u. Hiche lai houbung in i mission field u chu hoilai ham? Na. Western country a kona a in mun a lou mun hin dalha ho chu India ho, India a hung ho dinga chu India hi a mission field u ahin, China a che ho dinga China ahin, Africa che ho dinga Africa chu a mission field u ahin. Tunin Kangpokpi hilai houbung miten, ahilou le nang le kei dinga i mission field chu hoilai ham ti hi iga kikhol chen diuvin kadeisah. Athua ilut masang uvin hiche ga kikhol chen. Missionary ho chu koi ahi tia igel uvam? Missionary a history ho, biography ho, athusim ho ina sim jing mi ho chu missionary ahi tiuvam? Ahilou le tu khanga a in mun, a lou mun, a insung mi dalha a mun chom a gospel kipana thupha seiphong dinga kalsong doh ho khu missionary ahi tiuvam? Ahilou le koi ho chu missionary ahi tiuvam? Chuban le tua igel diuvin, i mission field u. Eihon mission field, eiho mission field, nang le kei mission field, i houbung un i mission field chu hoilai ham ti iga kigel diuvin kadeisah. Abana chun, missionary ho dinga atoh chu ipi ham? Pakai Jesun Matthew bung 20 chang 28 na asei, nangho cheuvin, namtina mi jouse seijuiyin gasemun ati. Nangho cheuvin, namtina mi jouse seijuiyin gasemun. Hiche missionary ho chu aumnauva kona avaikon doh uva, gospel kipana thupha helou ho hetsah a, gospel kipana thupha ho aseiphong uva, Christa a hinna anei theina diuva, alampui uva, amapui uva, cross a, Calvary cross a ngaidamna le lhatdamna akohmupi diu chu amaho atoh ding chu ahi. Tuni in missionary task chu ipi ham ti jong iga gel diuvin kadeisah. Hiche thum igel jing lai uva hin, hiche thum igel jing lai uva hin, hiche lai, last hapta masa, lha masa a Evangelist Mangboi in asei chu kalungthim a akilang jingin. Singapore ti ham, Malaysia ti ham, bar a natong mi khat in. Bar a natong mi khat in, nikhat na Bible livei kasim a, livei katao lou le ka imu thei poi ti chu kidang kasa. Ajeh chu kahepoi, ministry mission field a um kahin, kei jong ministry a um kahin. Tuti tia hi Bible kasim a, kataona lunglut a kataona hi alhom a, lhom ahi. Phat tamjo hi taona kaman jongle kamit kaha ahin tulai ahi. Ajeh chu chapang ho sin akihi jeh in, imit sin kah jong chu kon ipi abol ding ham chu kive ahi. Hijeh hin, ti lai khanga chu hiche ministry kalut masang chun kadilsun kataona kom aumin. Ahivangin, nikhat na li vei katao khapon. Nikhat na li vei Bible kasim khapon. Nikhat na ahattah le khatvei bou Bible kasim in. Ministry context a um. Ahivangin amapan asei chu ipi ham itile, bar a natong. A manager pa jong Muslim hi kit. Muslim pa chun Christian ho amuda dan chu speaker pa chun asei. Hiche context a Christian kahi, Christian hi kahi ti, ahinkho ahin manna a kona khatvei teng le don dinga bar a natong chu ju itobang ham. Party hung in tin, ipi hung in, ipi hung, namtin alen ipi ham, hung ding ahin, hiche ho hung na a kona chu. Party nei kom leu amaho jong offer achan nau kom jong um ding ahi. Hichea ju don dinga, a staff ho jong ju don dinga hung kitem teng, ama ana da tei ding katahsan. Ahilouleh aneh theilou ding, adon theilou ding, asei theilou ding. Hiche abol louva, asei louva, atoh louva kona Christian ahina akiphondohna thei chance tamtah um ding. Hiche Christian ahina akiphondoh le manager pan ichan geiya gotna apeh a, atohna ahaisah thei. Ahilouleh iti punishment apeh dam ti jong chu um nalai. Hiche ho jouse puma genthei tah a hinkho ahin man a, apatna a chu aman asei chu ipi ham itile, ka manager pan USA a konin kataona man hi CCTV camera ave e ati chu. Kataona man hi camera ave in, ama hin kei dingin thil phalou bol ponte ti, eitahsan phat in katohmun akalse ati chu ahi. Hichan gei alhunna dinga chu ichan gei hahsatna thu ham. Hichan gei ahung lhunna ding, camera masanga lungngam tah a ahung tao theina dinga chu ichan geiya guhthima dilsu a, ichan geiya guhthima alungthima mitlhi long puma hung tao ding hitam ti chu gagel e. Ajona in Pathen in phatthei aboh in, atohmun jong agal in, lungmong sel in a Pathen akihou in. Abana chun mi khat hi kakimupi khat hin ipi asei em itile, Bible graduate kahin chai chai in, ningkum chun graduate kachai in, ka graduation chai chai in, gamnoi ho koma lha sagi lha get kaum e. Lha sagi lha get kaum e titi chun, Pathen in nakouna hoilai ham, chuchu nahet chena naum ding ngai ahi kati. Thingnoi hilou le gamnoi ho koma naum chu adih poi katina ahipon. Ajeh chu ipi ham itile eihon Bible sim khat, ahilouleh ministry a lut khat chu, Bible sim khat chu evangelist hi teitei ding, ahilouleh pastor ham khat hi teitei ding, Bible college a teaching bol hi ding, ministry boundary isem uvin. A Christian culture, Christian context sunga chu hiche Bible simpa chun na atoh ding ti chu eihon i picture boundary isem u chu ahi. Ahile hiche laiya aumna chun kasei in, na Pathen in nakouna chu hoilai ham, hiche lai chu kihet chen in lang tong in kati. Aman asei be na chun ipi asei em itile, kaum sungin lamkai lentah tah ho jong nilhah seh le bu neh jou teng le katou khom uvin. Katou lai kakihoulim teng leu, taona mang taute kati le, kei sanga len cheh ahiuvin, kei achapang pen kahi vang, kathu anel pouvin, taona nilhah seh le kamang khom uve ati, Pathen loupina chang hen. Hichea asei be na chu ipi ham itile, mi khat pa hin kigel lhah a hung kahitai. Kapa aum tapon, kanu in kalungdang sa hi akimu le hitante tia hung kahitai tin ahungin. Ahivangin kakihoulimpi hon, kakihoulimpi na a konin akigel lhan. Ji anei in, ajinu jong in apuilut in, in chen akisem e. Mission field chu hoilai ham ti. Eihon igel u mission field toh, bar a natong pa hinkho man toh, tua isopi pau gamnoi ho lah a um a anatohna chu hoilai hi mission field ham ti hi ina gel jing diuvin kadeisah e. Matthew bung 4, Matthew bung 25, chang 31 na pat a chu, chang 41 chan gei, chang 40 chan gei chu kahin sim nom in. Matthew bung 25, chang 31 na pat chang 40 chan gei chu kahin sim ding ahin. Asao thouvin hijongle a text ho sese hi kahin seilou ding ahin, lunglut tah in ana ngai u hitin, asim thei thei in jong ana sim u hitin. Matthew bung 25, chang 31 na pat chang 40 chen. Chang 31. Mihem Chapa vantil te jouse toh aloupina a ahung teng le, ama aloupina laltouna a tou ding ahi. Chule namtin vai jouse ama anga chu kikhom ding. Chule achingpan keltah a kona kelngoi achom khen banga, aman khat a kona khat achom khen a, aman kelngoi chengse ajet lama akoi a, keltah chengse avei lama akoi ding ahi. Chang 34. Chuteng le lengpa chun ajet lama umte ho jah a chu, Hungun, ka Pa phattheiboh chang ho, vannoi leiset kiphudoh til a pat a nangho dinga gotsa kikoi gamsung hung lo tauvin, ijeh inem itile, kagil akel in ahile nangho neh ding neipeuvin, kadang achah in ahile don ding neipeuvin, kamalchin in ahile neilhunsah un. Kasagoh kiuva kaum in pon neisilpeh un, kanan ahile eiven nahung un, chule kasohchang in ahile hikoma jong chun kahenga nahung un ahi, ati. Ahi, ati ding ahi. Chuteng le michonphate chun donbut un tin ajah a, Pakai, keihon itia nagilkel kamu uva an neh ding kapeh kha um? Ahilouleh itia nadangchah kamu uva kadonsah um? Keihon itia namaljin kamu uva kalhunsah um? Ahilouleh nasagoh kiuva naum kamu uva pon kasilpeh kha um? Chule keihon itia nanat kamu uva kahung vet uva, nasohchan kamu uva nahenga kahung uvem, ati ding ahi. Chang 41. Chule lengpan amaho jah a, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, hiche kasopi ho lah a aneopen khat nabolnau chengse chu keima neibolnau ahi, atia adonbut ding ahi. Chule lengpan amaho jah a, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, hiche kasopite ho lah a aneopen khat nabolnau chengse chu keima neibolnau ahi. Athutheng simdoh Pathen in eimalsompeh u hen lang. Ijeh a question kahin bol a, ana kigel u hite kati chu tuhin gagel kit u hitin. Koi ho chu missionary ahi tiu ham? A in le lou dalha a, gamdang, jatdang ho koma gospel kipana thupha gasei ho chu missionary ahi iti nalai ding u ham ti tuni lha ikikhol diuvin kaga deisah. Jesu Christa cross a kikhetpi a hung thodoh vana akalto ding kona aseijuite availhahna nukhah pen chu ipi ham? Nangho cheuvin, namtina mi jouse seijui in kasem un. Nangho cheuvin lang namtina mi jouse hi gospel kipana thupha gaseipeh uvin lang huhhingna lampi hi gakomu peh un ti chu asolna ahi. Hiche asolnau atoh molso jeh uva chu tuni nang le kei hilai a kikhom a athu ngai thei hitam. Hiche gospel kipana thupha ijou uva, huhhingna inei tau uva le, eiho jong hilai a hi itou nalai uva, missionary a dinga a in dalha ho chu missionary ahi iti nalai ding u ham ti iga kikhol diuvin kadeisah. Jesu Christa hinna nei jouse, Jesu Christa hinna nei jouse Pathen in hiche natongdoh dingin eideisah. Tuni hin, eihon jong missionary ho chu amaho khu bou hi iti nalai ding u ham? Jesu Christa hinna inei uva le nang le kei, nang le kei in jong, kei jong hi Pathen in missionary a dinga eikou hi, athisan a eilhatdoh ma banga, hiche eilhatdohna kipana thupha hi ahelou lai khat seipeh dinga ngansena chang kahi ti chu ikigel lou uva, ikilah lou lai diu ham ti tuni lha iki challenge tup nau pen ahi. Iki challenge uva ahile, hiche lai chu, kei jong missionary khat kahi iti uva le, missionary ihina uva chu, hoilai chu i mission field uva igel uva, hoilai chu i mission field uva ilah u ham tuni. Nepal gam, China gam, ahilouleh Africa kahepoi, hilai Bhutan, Buddhist ho kihouna kahepoi, Hindu ho lah kahepoi, hiche ho bou chu i mission field u ahi iti uvam ahilouleh, hoilai hi nang le kei i mission field a ilah u ham tuni hin kakigel u hite. Christian kiminphah louna, Hindu ho kihouna, Buddhist ho kihouna, amaho sung khu ahile kicheh chehna non-Christian ahi. Ahin tunin nang le kei i houbung sung, i insung uva Christa hinna neilou lai, i mission field u alenin atamin, toh ding atamin. Ahivangin hiche hi mi jousen imu thei pouve. I nam sung u, i houbung sung uva i mission field u hi notthah min ikoi uvin. Midangte, jatdangte, Christian tia kiminbol u, apenna Christian insung ahilou jeh a, Christian kahi atilou jeh a, i mission field u igelkhoh nau asangin, Pathen a dingin nang le kei houin kai u hitin, Christian tin kiminvo jong leu hen, Christa a hinna neilou chu Pathen in ahet lou ding ahi. Hijeh hin tuni hin i houbung sung uva Pathen hetphah lou Christian ijat i um uvem? I insung uva Pathen hetphah lou Christian ijat um a, i mission field u chu hoilai hi iti nalai ding u ham ti hi ikikhol diuvin kadeisah. Missionary, Buddhist ahilouleh, Hindu ho ahilouleh, Christian kahipoi ti ho lah a, ache ding tamtah aumin, atong ding jong tamtah aumin, ajeh chu amaho ho kicheh ahi. Ahivangin eiho koma muthim gam a um ho vang, mi het ding Christian ihi jeh uvin, koimacha missionary hung taponte. Hung taponte, missionary kahi tia hung a, eiho koma gospel kipana thupha hung sei ding koimacha um tapon. Hiche lai hi nang le kei i mission field u ahi ti hi kasei. Igeldoh, itha igeldoh kit diuvin kadeisah. Mun danga sum ipeuva, mun danga itoh u chu aphamoi katina ahipoi na. Chulanga itoh ban u chu, hiche ho chu eiho iche theilou jeh uvin, sum ipeuvin, itaopeh uvin, itoh uvin, alolhing tai. Itoh ban u jong tamtah itoh be diu aumin, hatah a ipan uva itoh kit diu ahi. Ahile i houbung sung uva, i insung uva, i veng sung uva, i mission field ho hi, nang le kei Pathen in Christa hinna nei khat ihi a, Christa hinna nei khat ihi a, seijui sem dinga, gospel kipana thupha huhhingna komupi dinga eingansena uva hi, nang le kei iti pan ilah ding ham ti hi, tuni lha iga kikhol uva, ikitilkhou kit diuvin kadeisah. Hichea bana chu ipi ham tile, amahon atoh ding chu ipi ham, missionary hon toh ding chu, gospel kipana thupha agasei ding chu. Tuin, non-Christian ho lah chun, missionary kahi, lampi jat chom chom a missionary, mission field mi, Christa hin puilutna ding chu lampi chom chom um nante. Eiho lah a aboina kit hi ipi ham tile, Christian insunga hung kipeng ihi tah jeh a, huhhingna camp akiti jongle, ibola huhhingna camp a kajao ding ham? Kapenna kaneo a pat a Sunday school kahung kai, houin kahung kai, katao jingin, Bible kasim jingin, ibola huhhingna camp a kajao ding ham? Ahilouleh, judon khat, houin kai khalou khat insung, ahilouleh Christian kahi tia, Christa a hinna neilou khat chu gospel kipa nang napengthah poi tia gospel kipana thupha gaseipeh ding ahithei poi. Ichea igasei kit uva le amahon itobanga ana san ding ham? Eina san them leu chun gospel kipana thupha asei thei, asan thei ding. Asan thei kit lou uva le chun, hiche chu amaho dinga itobanga hinkho lah, itobanga eimu nau hiding ham ti chu um kit. Hijeh hin, hiche laiya eihon itoh ding u, gospel kipana thupha missionary khat ihiuva, i mission field u chu i houbung sung, i insung uva jong itoh ding uva ahi ahile, nang le kei in hiche laiya chu itin mission na itoh ding ham? Ga kingaito hite. Bible kipoh a, mi jouse Bible kipoh a evangelist jong ihi thei pouvin. Mi jouse pastor jong ihi thei pouvin. Mi jouse athusei in jong ipang thei pouvin. Nang le kei itoh ding uva Pathen in gift, talent eipeh u chu ahi. Kimkhat pongphalna an apeh in, sum le pai jin atoh in, kimkhat taonan apangin, kimkhat avahchoi la san apangin. Nang le kei ipi ham itohna thei chu? Hiche ho jouse chungchona ibonchauva Pathen na hilaiya itoh uva, ivah u hi avahdoh theina dinga Christa a ihin u angai. Christa a ihin teng leu, eiho hi Christa a ihung vahdoh teng leu, o, miten Amanu amapa Christa a um hi, amanu khun itobanga hinkho mana, amapa khun iti hinkho mana le phatseh a kipah a, hitia khu phattheina chang jing ham tia min ahin het nom a, ahin het nom a, ahilouleh Christa eiho a ahin mudoh ding leu, hiche a chu itobang hinkho mang jong leu, hiche a kona chu ihinkho uvin thu asei a, ichondan uvin thu ahin sei ding le, hiche laiya kona chu missionary lentah, na lentah iga tohdoh thei. Mission field chom chom a mi che nan tin eiho koma i mission field ho hi koima hung lou ding ahitai. Hiche lai hi nang le kei imopohna ahi. I insung jong nang le kei imopohna ahi. Hiche laiya hi iti Pathen a dinga, ahilouleh iti isopi, inu, ipa, i insung mi a dinga missionary ihi ding ham ti. Iti ivahdoh thei ding ham ti lunggil tah in kikhol u hite. Abana chun, hiche lai Bible chang a hung lut kit hite. Hiche laiya Matthew a Pakai Jesun, kagil agil in nanghon neh ding neipeuvin, sagoh keuvin ka um in, kavon ding neipeuvin, kanat in nanghon neihung jil un. 41 na chun, tahbeh a kaseipeh nahiuve, hiche kasopi ho lah a aneopen khat nabolnau chengse chu keima neibolnau ahi, ati. Tuni hin nang le kei dinga aneopen chu koi ham? Aneopen a igel chu koi ham? Ga ngaito hite. Jesu Christa nalah uva aneopen khat nabolnau chu keima neibolnau ahi ti. Tunin aneopen a igel u chu koi ham? Chapang neocha khat hi, chapang neo ho khu, alhangpi a mi jousen chapang neo ho khu aneopen a kikoi. Ahile chapang aneopen khat hi apa officer hihen lang, thunei tah mi bolthei tah khat hen lang, hiche chapang neocha chu, neocha khat cha chu hung hen lang hile, nang chapang chedoh in iti diu ham? Iti naisai lou diu ahi na. Ajeh chu ama chu koi ham, apa koi ham ti chu ihet jeh nauva chu, ama jana hilouva apa jana a chu respect kipe mama ding ahi. Ahivangin hilanga hin tehse konbit bet khat, konbit bet khat, abit bet in hung hen lang hile, isendoh tho diu, ideldoh diu ahi. Ahile hilaiya chu eiho dinga aneopen chu koi ham na? Tahsa melphun a din hiche chapang pa chu aneo jo hintin, ahivang ilungthim uva aneo jo chu chulanga tehsepi chu ahi. Hitobanga aneopen a ikoi ho chu eihon hoilaiya ihinkho uva hitobanga aneopen a ikoi ho chu hoilaiya ipansah uva? Anempen, i in a jong gas ahung tengle ive jiuvin. I in a jong gas ahung tengle ive jiuvin. Mi nei thim, mi bolthei thim hile, itui donna ipeh ho, chahon iman ho jong chu chom chu. Ahivanga, i gas ho jong chu, anoi lang thim a ho, agenthei jep ho hung ahile, chadonna ding ipeh ho jong kichom tan a. Asunga um jong ti dau hite, achahonna seh, achahon seh seh jong hi kichom hi chu. Ihoupiu dan jong kichom, ijen dan u jong kichom. Hiche laitah a ibolnau chu Jesu Christan, nalah uva aneopen nabolnau chu keima neibolnau ahi ati. Tunin aneopen tia igel ho, tahsa aneo ho ahivanga, neo ahivanga respect neitah a ibol ho chu aneopen tin Jesu Christan amupon. Mi nottham a um, mi hetphah jong hilou, mi hetkham jong hilou, ngailutna jong chang joulou, khotona jong chang joulou. Hiche ho eihon ngailutna neitah a ibol ho chu Jesu Christan, nalah uva aneopen nabolnau chu keima neibolnau ahi. Tuni hin ga kingaito hite. Hiche chu ahi ahile, Jesu Christan, nalah uva aneopen nabolnau chu keima neibolnau ahi tia ahile, tuni chan geiya hinkho ihin mannauva, mi imusit ho, mi inoise ho, ihin bolnau, ihin hounau, ijennau, inodoh nau, itaitom nau, imusit nau chu Jesu Christan keima neibol nau hitile, tunin Jesu Christa chu iti ijen uva, iti ihoupi uva, iti isasa uvem ti hi ga kigel dingin kadeisah. Tu hapta sung chu program kanei in, kaloite khat in ipi mong mong nabol ham ati. Khat khat in nachate iti nadalhah nam eiti jeh. Kaloi ho khat in ipi mong mong nabol ham tin kasei in, Jesu mina kibol lou vang chu ngapchan aumpoi nati. Jesu mina kabol ahipoi, hiche kabol hi Jesu Christa kajenna a kabol ahi kati ahi. Pathen loupina chang hen. Ajeh chu katoh hi atamjon ahet lou maithei ahi. Special needs children ho ka care ahi. Ijon kahin seitan apatna lang chun, hiche kasei ding hi kei kiloupisahna dinga kasei got ahipon. Pathen in eingansena pa chu jamthei kahipon. Eingansena pa chu nikhat tengle ama kom kamu tengle, katoh pa hi, eingansena pa hi katong kim e kati theina dinga tong bou kahi, kasei jin. Miho koma min eidoh tengle kasei jin. Jamthei hile kajam ding ahi. Ahivangin kajam theilou jeh a hiche a hi oden kahin katoh ahi kati jin. Ajeh chu kapatnan kaseitan, taona kaman jongle kamit kaha ahi. Tuhin chapang ni kasin ahi. Imit sin kah jongle chun khat in khat avoh thei ahi na. Khat in khat avoh, jingkah tengle ka insung uva taokhomna kanei jin, taona kamang khom jin. Khat hi jao ji, khat hi jao ji lou hin. Ajao lou pa chu bu neh masanga taona kimang chu jao lou pa chun khat chu aga avoh ji. Khat atoh kha penpen chu lunghang kit ahi. Chua chu ichan ham khat kiboi ding. Hijeh a chu taona kaman jongle kamit kasin ji lou ahi. Ipi hijongle ei chunga kidepend u ahin, risk asangin, ei chunga kidepend u ahi. Imlou kah cha khat nang chu ipi ham khat boi thei ahi. Hiche chu ahi. Jesu Christan hiche laiya, nalah uva aneopen nabolnau chu keima neibolnau ahi, ati jeh chun. Hahsa kasa ji thouvin, phat khat kom kom le hahsa kasa jin. Lunghanna in bol hih o tia hethei hilou, sei hih o tia hethei hilou, bol hih o, che hih o tia hethei hilou ahi jeh chun. Isei nom vanga, ilunghan nom vanga, ilunghanna kan ding imacha aumpon hijeh in. Khatvei kom kom le mihem hinan akithoh jou ji pon. Khatvei kom kom le naso so so ti hi abai abai lam ahi jeng. Ahivangin phatseh a kalunga hung kilang chu ipi ham tile hiche laiya, nalah uva aneopen nabolnau chu keima neibolnau ahi ti ahung kilah tengle, kanop kada kabangin, Jesu Christa kajenna ahi, ama a kona Jesu Christa kajenna ahi kati teng kalungtha ahung hahdoh kit jengin. Kajen ding bang bangin kajen thei, kangailut ding bang bangin kangailu thei jin. Mihem a kona vang leiset a ngailut kiti jongle, ei dinga thilpha bol ho chu ngailut nom ahi. Thilpha ibolpeh jong hetheilou ho ngailut ding kiti chu, khatvei ngailut apai in, nivei ngailut apai in, ahivang sottah ngailut ding thil hahsa ahi. Ngailutna apan lou tengle imacha kiboldoh thei ji pon. Hijeh hin, Jesu Christan eingailutna jal a amaho ngailut theina ding lungthim eipeh pa hin bou tuni chan geiya hi kache jong ahi ti jong kaseidoh nom. Hijeh hin, tuni hin, amaho jong hi special needs, ei lungthim a lhasam, tahsa a lhasam, alhasam jeh uva amahon imacha amaho dinga apha jong kilhen theilou, ase jong kilhen theilou, apha jong kibol theilou, ase vang chu kibol thei. Hiche hi, amaho, aneo penpen society a jong chanmun neilou, houbung sunga jong chanmun neilou. Hiche eiho houbung sunga jong mi ijat ham khat aum ding katahsan. Ahivangin hilaiya khatvei cha jong houin hung kailou diu ahi. Houin kaiya jong inkoten ahin puilou, amaho jong houin jong hung kai theilou. Chanvo anei joulou dan chu na. Chanvo nei joulou dan chu. Houin a jong hung kikhom lou, society lampi dunga jong khat le ni kal namu lou diu ahi. Bazar nakaina dunga jong khat le ni kal namu lou diu. Atamjo in a kot kikha khum a, atamjo in a kiumpi. Hitobang, aneo penpen, amaho um le umlou chu, insa inlhang in jong hetpi lou. Hichan geiya chu aneo pen ahi. Ahin tunin ken kasei nom vang, eihon aneo pen tia igel ho chu koi ham ti hi. Ikiga kigel diuvin kadeisah. Tunia aneo pen tia namusit pen, nanoise pen, pen ho, ina thouset nau, ina jen nau, itousah nau, chahona toh ipeh nau. Ijen nau ho jouse chu Jesu Christan keima neibol nau, neibol nau ahi tile, hiche ho ibol nau chu Jesu Christa akipah mong nadem? Hiti puma missionary ahilou le, hiti puma Christian kahi tia hinkho iman uva acha kahi itiu chu Pathen a dinga santhei ihi diu hinam ti iga kigel diuvin kadeisah. Kei kahat e kaching e kati ahipon. Ei jong lhahsamna tamtah kinei ahin. Hijongle hiche chu ikha kipetna, imit kisinga ikha kipetna kibol thu ahin. Thengpetna kasei. Nomlou hel ahin na. Nomlou hel ahin. Imit isinna ibolna jong tamtah ahin. Bolda tange tia ingah thei jong ahipon. Bolda tange tia ga ngah jingna ding chu ilunga umna chu tam ahin. Ahivangin imit kisinga ikha kipetna, itoh ding ahita chu itohna chu tamtah um ahin. Tuni in, tu hapta, tu a pat a nikho ihung chena diu. Jesu Christa nalah uva aneo pen nabol nau chu keima neibol nau ahi ati pa hi geldoh jing u hitin hinkho mang u hite ti iga kitem nom uvin. Abanin missionary koi ham? Midang ho chu missionary ahi iti nalai diu ham ahilou le, nang le kei jong, kei jong Christa hina neikhat kahi le kei jong missionary kahi tia ikisan thei diu hitam ti iga kigel diuvin kadeisah. Missionary solna dinga isum le itaonau seh seh sang hilouva, eiho hinna, ihinkho, iphat ho jong ikiphal thei ta diu ham ti hi tunia ikikou, ikichallenge nom u ahi. I field u chu mun dang jong hithei ahi, sum le pai chu mun danga jong, center langa jong hilou le state danga jong ipeh thei u ahi. Hijongle igamsung, ihoubung sung, i-insung, iveng sung uva mission field ho hi koi inganse nalai diu ham na? Christa hinna nei hileu koi inganse nalai diu ham? Nang le kei in itobanga pan ilah a, hiche mission field ho hi transform iti ibol thei diu ham ti ikipat lou lai diu ham? Ikipat ding uva le iti hinkho iman diu ham? Miten eiho a kona Christa mudoh a, ihinnau, ichondan uvin, ithusei dan, ilasah dan uvin, thu ahin sei ding le, miten eiho a kona gospel, Christa gospel kipana thupha ihinkho uva kona ahin simdoh a, Christa lim le mel ahin mu ding le, hiche chun thu ahin sei ding le, eiho jong hiche laiya kajet lama um ho ko, ajet lama um ho koma, hilai a tou uvin, hiche hi nanghon kagilkel nin, kadangchah nin, nanghon neijen uve tia nunnom a apachat ho chu ichan thei ding diuvin. Tunin houbung mite ho jouse mission nilhah ahi toh lhona iga kitilkhou nom nau. Pathen in damna, hatna, chihna eipeu hen lang, einganse nau hiche mission field ho hi itohdoh cheh theina diuvin, kihetchetna, ama mission midang ho seh seh missionary hi tilouva, keima tah jong missionary kahi tia kiphaldoh thei cheh ding le tongdoh thei cheh dingin Pathen in malsomna eipeu hen. Imin u nasing u hitin taona nanei u hite. Kakipah uve Pakai, nangman nachate neingailut nau, neilungset nau kidang loupi sah ngei jin, damna neipeh nau chunga, Hepa, kakipah uve. Ahin hiche nangman neikou nau le neinganse nau ho hi, nangma lungdei lam bangin katongdoh thei ji pouvin, nangma lungdei lam bangin Hepa hinkho kamang ji pouve. Lungset tah in nangman neingaidam uvin tin nangma koma kahung tao uvin ahi. Tuni lha mission ho lamkaina noiya kahung kikhop khom uva, nathua kahung kitilkhou nauva, nalah uva aneo pen nabol nau chu keima neijen nau ahi, keima neibol nau ahi ti kalungthim uva agin jing jenga, keihon aneo pen kamusit pen ho hi nangma lim le mel a kajen uva, nangma neingailut bang uva amaho kangailut, nangman nangailut banga amaho kangailut jing theina diuvin, nangman lungthim ngailutna lungthim neipeuvin lang in tin katao u ahi. Midangte seh seh missionary hi tilouva, Christa hina nei kahi le kei jong missionary khat kahi ti kakigel lha uva, Kahinnau nangma lenggam natohna dinga kaphaldoh uva. Ka mission field u mun dang dang um jongle hepa, ka houbung sung, ka insung, ka veng sung ho jong hi keihon jong ka mission field u hi ti kakilah cheh thei uva, kakihet cheh thei uva, kakimu chen theina diuvin nangman ka lhagao mit u jong hasah kit in lang. Hiche katohdoh theina diuvin, keiho a kona miten nangma namudoh uva, nangma a, keiho a hin nangma aum mong e ti, keiho a hinkho a kona miten nangma namudoh a, kahindoh theina diuvin nangman lungthim chihna neipeuvin, thahatna neipeuvin, na Lhagao Theng in amichang cheh in neiumpiuvin phatthei neiboh un tin, napanpina ngaichan hena chu ihung pu, ka Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi.